Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Wa in lam yumkinil jam'u bainahuma, dan jika tiada mungkinlah boleh nak himpun, bainahuma, di antara kedua-dua, di antara dua-dua nutqain ataupun dua nassain, tak boleh nak himpun. Wa lam yu'lam tariqu, dan padahal tiada diketahuikan akan tarikh, tak tahulah hok mano turun dulu, hok mano turun kemudian. Hok mano? Tuwuqqifa fihima, nescaya ditawakufkan pada kedua-dua nassain sani. Tawakuf daripada beramal lah. Nah, tawakuf tu sehingga mano? Ila zuhuri murajjihin li ahadihima. Nah, sehingga zuhirlah boleh murajjih bagi salah satu pada dua nassain sani. Kalau zuhir murajjih hadis yang pertama masalah, nak panggil nas yang pertama, maka kita beramal yang pertama tu. Kalau zuhir kita tu murajjih hok yang kedua, maka kita beramal hok yang kedua. Misaluhu, bermisalnya, misal bagi ma lam yumkinil jam'u bainahuma. Ma jaa annahu, ialah barang yang datanglah. Yang datanglah ia. Ia barang. Gapo ma jaa? Annahu, yakni min annahu, daripada bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila amma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya haidun. Ditanyakan akan dia, akan Nabi, daripada barang, daripada tempat lah yang halal bagi laki-laki, yang halal lah ia, ia ma. Nah, bagi laki-laki, bagi suami lah. Min imra'atihi, daripada perapuenya, perapue bagi rajuli. Perapue maksud isteri lah. Makna tu wa hiya haidun, padahal ia, ia imra'ah tu, haidun, mari haid ia. Ha, perapue mari haid ni, nah, ia kena asing dari dia. Maka tekah dulu ia asing. Ia asing, kadang-kadang ia asing pakat tak duk sekali ya, zaman dulu. Dah. Bila, lepas tu dia mau tanyalah. Nah, kadar mano halal perapue laki-laki tu, halal bagi perapue dia tu, pada ketika perapue dia mari haid. Faqala, maka katalah ia, ia Nabi, pada jawablah. Nah, hok halal tu ia tu, ma fauqal izar, barang sebelah atas daripada izar. Bagi yang sebelah atas pada izar, sebelah atas pada kain bakar lah. Atas pada pusat dan bawah pada lutut. Nah, tu panggil fauqah. Maka di antara pusat dan lutut dia tak boleh lah. Ha, gitu. Maka atas ni panggil atas pusat kerana kain bakar tu. Bolehnya orang panggil dia ikat di, dia bakar di pusat tu lah. Gitu. Lain bawah ke lutut tu. Ma fauqal izar, barang yang sebelah atas daripada izar halal lah. Ha, tu dia. Lepas daripada pusat naik ke atas, ataupun lutut tu bawah tu, tak apalah. Ha, kita nak istimta' tu boleh lah. Rawahu, merawikan akan dia, akan hazal khabar, oleh Abu Dawud, oleh Abu Dawud. Wa jaa annahu, dan datanglah oleh bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata ini, qala, katalah ia, ia Nabi. Isna'u, hadis yang kedua ni. Ha, dulu ia ada, dah. Ia kata balas tu dah. Maka hadis yang kedua ni ia kata nah, isna'u kulla syai'in illan nikaha, ai al-wata'a. Hendak mu perbuatlah oleh kamu, nah, buat ni atas jalan harus nah. Sekali kamu makna suami, kulla syai'in, akan tiap-tiap sesuatu. Nah, boleh buat belaka. Walaupun isteri tu mari haid sekalipun, boleh buat belaka, boleh beristimta' belaka. Illan nikaha, melainkan nikah. Apa maksud nikah? Yakni al-wata', wati so tak boleh. Lain pada tu, nak istimta' gapo pun boleh lah. Ha, sama ada antara abang kata atas pada izar ataupun di bawah izar sekalipun. Tak ado apo. Tapi hok tulihnyo woti. Rawahu, melawe. Mako ore panggil hok di sini ni ado yang pertamo. Mako ore panggil, ma fauqa iza ni yo tok leh. Jadi yo. Nah, dah, dah. Baris di bawoh iza tu tok leh lah. Adapun hadis yang keduo, walaupun baris di bawoh iza tu tok leh jugo. Dah, dah, dah. Hadis yang pertamo bab tu, nah, baris bawoh iza tu. Bawoh iza. Mano di antaro pusat dan lutut tu tok leh. Tak halal lah. Mako hadis yang keduo, ore panggil, baris bawoh iza tu tak ado apo, buleh istimta. Cabut woti so, tak ado apo lah. Jadi woti so yo tok leh. Adapun kato kito nok istimta, baris di antaro pusat ngan lutut dio pun tak ado apo. Lek atah pun, atah pado tu pun tak ado apo lah. Rawahu Muslimun, dio ado belawe lah. Setengoh kato, deh. Dio kato ni. Wa min jumlati zalika. Dan setengoh daripado jumlah demikian itu, kulla syai. Hok buleh wak, hok haruh deh. Ialah istimta bima tahtal izar. Ialah ambik kesedape dengan baris, dengan tepak, dengan juzuk yang di bawoh izar. Bawoh izar tu antaro pusat ngan lutut lah. Mako hok tok lehnyo pado hadis yang keduo tu woti so yo. Lepah tu, tu. Hadis yang pertamo tu, bab tu tok leh. Deh. Baris di antaro pusat dan lutut tu yo tok leh. Fata'arada fihil hadisani. Mako belawelah padonyo, pado istimta bima tahtal izar, oleh hadisani, oleh duo hadis. Hadis yang pertamo, iaitu ma tahtal izar tu tak buleh. Hadis yang keduo, ore panggil isna'u kulla syai. Ma tahtal izar tu yo buleh. Yo woti so yo tok leh. Jadi ado belawe. Bilo ado belawe, farajjaha ba'duhum at-tahrima. Lepah tu keno beramal, keno ado murajjih. Mako ore panggil mutarjih ni, nah, mano setengoh yo tarjih pado halal, ado setengoh tarjih kato hare. Farajjaha ba'duhum, mako tarjihlah, ni murajjih. Mako tarjihlah oleh ba'duhum, ba'dul fuqaha lah. At-tahrima, akan hare. Hare bagi istimta bima tahtal izar tu. Istimta bima tahtal izar. Hare. Kerano kito, mano tak ado halal, ado hare, ihtiyatnyo hare. Gitu. Walaupun ado hadis yang kato haruh, tapi bang sebagai ihtiyat. Ado kato haruh, ado kato hare, mako ihtiyat pakai hare, pakai doso. Jadi, ya. Nah, wa min jumlati zalika, ni. Farajjaha ba'duhum at-tahrima. Sebab apo yo pakai hare tu? Ihtiyatan, atau ialah ihtiyat. Atau ialah beringat. Ado kato hare, ado kato harus, mako ihtiyatnyo pakai hare. Pakai doso. Wa ba'duhum, ataupun ba'duhum. Farajjaha ba'duhum al-hilla. Mako murajjihlah oleh ba'duhum fuqaha al-hilla, akan halal. Halal gapo? Halal istimta bima tahtal izar. Istimta bima tahtal izar, dengan baris di bawoh izar, dengan anggota, dengan juzuk lah, yang di bawoh izar. Mano bawoh izar ni ore panggil bawoh kain pakai. Mako bawoh ma tahtal izar ni, iaitulah baris di antaro pusat dengan lutut. Tu maksud dio gitu. Sebab apo yo panggil tarjih sebelah halal? Li'annahu, kerano bahwasonyo hilla ni. Al-aslu fil mankuhati, ialah hok asal pado isteri yang dinikohke akan dio. Bilo nikoh, yo halal belako. Lepah tu, asal kito pakai atah, tadi kito kato ihtiyat. Kalu kiro ihtiyat ko, yo keno guno sebelah lek hare. Adapun kalu kito tengok asal, bilo perempue kito nikoh deh, mako perempue kito asal halal bagi kito. Mankuhah, asal bagi mankuhah tu ore panggil gapo? Deh. Ore panggil gapo? Halal, halal. Kerano bahaso halal tu, iya, hilla tu, al-aslu fil mankuhati, ialah asal pado mankuhah. Kito pakai kaedah asal. Lepah tu hok kato hare, hok kato tok leh tu hadis tu. Hok tu ore panggil halal nah. Hok tu kito ado halal, ado hare. Tapi kito pakai kaedah asal. Mako kaedah asal tu sebagai murajjih. Wal awwalu, dan bermulo kaul yang pertamo, hok kato hare tu. Huwal masyhuru indana. Iyo, al awwalu, ialah kaul masyhur di sisi kami. Di sisi kami ni keno kepado Al-Malikiyah. Ha, ni. Kerano kitab-kitab ni kitab Al-Malikiyah. Ha, dio. Wa inda Syafi'iyah, dan di sisi mazhab Imam Syafi'i lah. Ha, dio pakai hok tu lah. Dio pakai hok yang pertamo, iaitu hare. Hok masyhur. Wa qala bis-tsani, yakni bis-tsani, hok nuskhoh ni kato tsani. Ado nuskhoh selain itu tu, wa qala bihi. Mako bihi ni raji' pado al-awwal. Ha, ni. Jadi payoh nok kato. Yo ado ni. Wa qala bis-tsani, kalu kito kato kuning deh. Ni, hok ni hakikat ni, wallahualam lah, kito baco atah jale ibarat. Ha, jadi, kalu kito kato wa qala bis-tsani Abu Hanifah wa jama'atun minal ulama. Takut ko semuonyo kito nakal. Lepah tu keno perikso tu demo sendiri pulo lah. Ado demo kato wa qala bihi bil awwal. Yo sebab tu ore panggil bis-tsani. Yo date isim suhi. Ado setengoh kato bihi. Makno date denge dhamir. Rujuk pado al-awwal. Lepah tu dale mazhab dio tu wallahualam lah. Kito ko datu yo, kito yo. Nok cari lagi tu setoro. Ha, keno balik kitab mazhab lain. Kito toro doh. Ni. Wa qala, cumonyo bendo yang hok kito ihtimal, bahaso ihtimal. Ihtimal ni bang kito royak gitu yo. Lepah tu hok atah jale mahalusi lagi tu, demo doh lah. Ha, gitu. Wa qala, kalu ibarat kato wa qala bis-tsani, dan berkatolah dengan kaul yang keduo, iaitu hala tu, Abu Hanifah, nah, oleh Abu Hanifah. Wa jama'atun minal ulama, dan satu jemaah lagi daripado ulama. Kalu kato wa qala bihi, dan berkato dengan dio, dengan awal, oleh Abu Hanifah, wa jama'atun minal ulama. Ha, waktu tu, lepah tu dale mazhab Abu Hanifah tu, ha, hare ke hala tu, kito tak tahu lah tu. Wa waqa'a fi kalam syarhi, dan ore panggil wa waqa'a, dan jatuh, ore panggil hasil berlaku. Fi kalam syarhi, di dale cakap pe syarah. Syarah bagi Waraqah. Ha, syarhi, syarah, yakni syarah bagi kitab Waraqah. Ado berlaku di dale kalam, cakapan. Cakapan, nah, di dale kitab syarah bagi Waraqah lah. Ba'da zikril hadis tsani. Tapi kale tu, io jatuh kemudie daripado sebut hadis yang keduo. Hadis yang keduo iaitulah isna'u kulla syai'in illa nikah dio. Selepah pado tu ni hikayah ni. Mano? Ha, dio. Kalam syarah tu. Dio kato ini, lepah pado hadis tu. Dio kato, wa min jumlati zalika al-wat'u fima fauqal izar. Dan setengoh daripado jumlah bagi demikie itu, demikie itu, kulla syai' dio. Isna'u kulla syai', kulla syai' wa haruh dio. Nah, yo date ke hadis yang keduo. Selepah pado tu, yo iringkan ke kale ni. Iaitu wa min jumlati zalika, dan setengoh daripado jumlah demikie itu, demikie itu kulla syai'. Hok buleh wak dio. Yo kato gini. Dio. Al-wat'u fima fauqal izar. Ha, dio. Ialah wati. Dio kato wati ni. Setengoh daripado jumlah. Jumlah kato haruh lah, isna'u kulla syai'. Gitu. Wa min jumlati zalika, dan setengoh daripado jumlah demikie itu, kulla syai' haruh tu. Dio kato, al-wat'u fima fauqal izar. Wati pado barang yang sebeloh atah pado izar. Ha, dio. Dio kato, sini tak pehe. Nah, nok wati belah mano sebeloh atah pado izar? Wati-wati ni pado ore panggil bagi di bawah izar. Nah, sebeloh atah pado izar ni makno tu atah pado pusat. Ore panggil, hok tu panggil fauqa, fauqa ni atah pado pusat. Ore panggil bawah pado lutut. Ha, tu panggil ibarat fauqa. Lepah tu nok wati di situ tu, nok wati mace mano? Ni dio. Lepah tu yo ni kale syarah lagi ni. Lepah tu fata'arada fihil hadisani. Mako belawe lah padonyo, pado kato al-wat'u fima fauqal izar tu, oleh duo hadis. Ha, dio. Jadi belawe duo hadih, hadih pertamo nge hadih yang duo tu. Ha, dio wak gitu. Ha, tu. Lepah tu dio, musannif kato lah, والظاهر أنه سهو. Bermo zohir di sisi aku ni, di sisi musannif ni, أنه سهو, bahwasonyo ni, ما وقع في كلام الشارح. Makno bendo yang hasil, yang berlaku di dale kalam syarah tu. Makno سهو tu. Ha, ore panggil ado lupo lalai tu. Silap barangkalinyo. Ni. Kerano apo dio katokan سهو tu? فإن ما فوق الإزار يجوز الاستمتاع به باتفاق العلماء. Kerano bahaso barang sebeloh atah pado izar, makno bawoh pado lutut, atah pado pusat lah. Hok tu يجوز الاستمتاع به. Nah, haruh, nah, mek sedape denge dio, denge ما فوق الإزار hok tu tak ado masalah. Tak ado khilaf gapo. Tak ado belawe. Gitu. Ha, panggil يجوز sini باتفاق العلماء, denge ittifaq daripado ulama. Habih. قال النووي في شرح مسلم. Berkatolah oleh Imam Nawawi dale Syarah Muslim. Dio kato nah, hok ni panggil datekan kale Imam Nawawi tu, sokong kale dio lah. Sebab والظاهر أنه سهو. سهو tu, ha, tu. Kalu tengok ulama ke ittifaq. Kalu tengok Imam Nawawi, yo hikayat kato ijma kato lah. Nah, tu. Kalu kito tengok-tengok perhati barangkali yo ado jatuh. Yo ado terlupo tu. Gitulah, neh. Ha, sebab tu dio menjago, ado dah menjago. Neh, ore jago. Makno tu meme lah perkatae ore mengaja tu, yo tak lepah daripado silap. Ha, tapi kito ore tahu ni, buke memapuh. Yo kato buke memapuh. Buke kato puak, puak, puak mapuh dak. Nah, wara. Ni tidak memapuh. Makno membaiki. Nah, kito ore tahu ni, bilo tu membaiki, tulung tanggung wi, tulung baiki wi, gitu. Ha, jange tak keno so ke. Ha, pakak jijok wi mapuh ni. Jange wak betu. Pah lani sapo payoh. Baco beringak-beringak. Tak banyok ore, gitu. Tak banyok ore mano. Ana wara lebih ore tuo tak ado apo lah. Samo-samo kito ni, oh. Nah, samo tahu belako gitu. Ha, dah. Nampak dak? Lepah tu pado tu, nah, kalu kito tu ado setengoh tok guru yo, dah, dah, dah. Kito nok denga tu, yo tak ado solah, malu yo tu. Lepah tu? Ha, apo tu? Nah, nampak dak? Ha, yo payoh lah. Kan dio kato dah, kito baco kitab ni bukenyo betul sangat. Lepah tu sapo baco kitab betul? Nah, nok wi lepah daripado silap ni. Baik mano ore. Ha, gitu. Tentu sebagai tawaduk dio gitu. Tapi takutlah dio kato dio baco kitab tak molek. Ha, dio. Bilo baco kitab tak molek, jadi kabung, jadi tak molek, jadi kure kok tu, kure kok ni, dio bingeh. So dengalah. Gitu. Lepah tu ado ore baco tu. Lepah tu dio mengaku kato pandai. Dak. Kabung gitu. Tapi harap-harap kato ado manfaat gitulah. Cumonyo ore hok ore panggil baco tu, ado hok silap tu, pakak-pakak baiki gitu. Kok dah tu. Baik mano payoh akhir-akhir zame ni. Hok jadi. Ha, tu dio. Payoh. Ha, baco kitab gitu yo. فإن ما فوق الإزار يجوز الاستمتاع به باتفاق العلماء. Nampak dak? Ha, dio. قال النووي في شرح مسلم. Nah. بل حكى جماعة كثيرة. Ado setengoh tu guru, ado setengoh balas. Yo, kito tak leh denga banyok. Dio tak leh denga banyok, nok jadi mengupak. Ha, gitu. Supayo demo denga kito deh. Demo tak leh denga misalnyo deh. Kito tok kito lah. Nah, gitu. Nok jadi mengupak, geco geno betu. Ha, yo temu deh kito denga, yo temu ore hok pandai-pandai, dio temu hok tak keno. Ha, dio tak keno dio baco, dio jadi Nok menguk, nah, yo tu. Nok jadi mengupak yo tu. Ha, baik, so denga mano yo tu. Itu khodam muzakarah deh. Ha, jange duk beraso lah. Qala Nawawi, tak beraso, nok beraso kato beraso nok muri. Yo gitulah. Baco ni buke kato kito baco, kalu kito baco ni, kato royak betul. Buke atah jale panda. Nah, tak ado mengaku kato panda. Tapi panggil baco atah jale tulung. Nah, atah jale tulung. Kato tulung ore hok. Ha, deh. Kito pun kito denga demo ko. Demo tulung baco mujur. Kerano gapo? Kerano kito bese noh ni. Ha, nok mengaji, nok gapo. Kerano kito tahu kato kito tak reti. Lepah tu baco tu, barangkalinyo ado ore pesen kito nok mengaji ni. Ha, tu. Lepah tu yo panda pilih. Ha, yo panda pilih. Ore-ore hok mengaji doh, yo panda pilih. Mano tepak keno, mano tepak silak, nah, kecek pe ni silak ni. Yo panda pilih. Yo kiro gitu yo. Kito baco, buke atah jale kato kito ore panda, doh. Tak biaso mengaku kato kito ore panda. Ha, cumonyo duk dale belaja gitu. Ko dah wak muzakarah buleh. Tapi ore bang baco atah jale tulung. Tulung, tulung walah no. Tulung-tulung tok paki ni. Tulung baco wi. Ha, deh. Kiro kato, kalu tak niat tulung, ha, tak tulung samo kito, ha, baso tak keno ko. Qala Nawawi fi Syarh Muslim. Ha, iyo keluar. Bal haka jama'atun katsiratun al-ijma'a alaihi. Bahke hikayat oleh satu jemaah yang banyok gak lah. Akan ijma' di atahnyo, di atah rujuk pado yajuzu. Jawaz istimta'i bihi deh. Harus istimta' dengan dio, dengan ma fauqa iza tu. Tak ado apo tu. Nah. Hok jadi belawenyo, hok panggil di bawah pakai pakar gitu. Ado hadis kato tak apo, ado dio kato tok leh. Deh. Wa in ulimat tariku. Ha, deh. Kalu hok tadi yo kato gini. Walam yu'lam tariku. Walam yu'lamit tariku. Nah, tak tanggung apo panggil, tak mungkin nak hipung. Ha, padahal tiada diketahui akan tarikh. Kalu kito tahu tarikh, tahulah hok mano dulu, hok mano kedie tu. Wa in ulimat tariku nusikha, ha, pengenu, nasakhal mutaqaddimu bil mutaakhiri. Dan jika diketahui akan tarikh, hok mano dulu, hok mano kedie. Nusikha, apo panggil nasakha deh. Nasakhal mutaqaddimu, menasahlah oleh ore panggil nah hok tak keno. Nusikhal mutaqaddimu, dinasahkan akan nah hok dulu deh. Hok turun dulu deh. Nah, dinasah bil mutaakhiri dengan nah hok kemudian. Maka ore panggil hok beramalnyo, yo atah hadis hok kemudian tu. Hadis hok dulu yo tak keno beramal doh. Kerano dio dinasahkan akan dio. Yo belago. Tapi yo belago, kito tahu tarikh. Hok ni, hok dulu, hok kedie. Maka keno pakai hok kedie. Kan hok nasakh hok kedie tu, nasakh kan akan hok dulu, hok dulu jadi mansukh. Hok ni ni, ore panggil lah nah. Kama taqaddama, kama taqaddama ni, yo rujuk pado, wa zalika naskhul mutaqaddimi bil mutaakhiri. Ha, kama taqaddama fi hadisi ziyaratil qubur. Pado hadis ziarah kubur. Nahaitukum deh. Mulo-mulo tegoh. Lepah pado akhir tu, ha, suruh ziarah. Maka ore panggil hujung hadis deh. Ore panggil nasahkan akan awal hadis. Wa in kana ahaduhuma amman wal akharu khassan. Dan jika adalah salah satu daripada dua nassain ni, amman, ore panggil umum. Neh, wal akharu, nah, dan satu nah lagi, khassan, ore panggil khas. Ore panggil umum, umum khusus. Ha, umum khusus, mutlak dah. Nah, malah nah, fayuqas. فيخصص عام بالخاص. Mako mutakhsislah oleh, فيخص baco ni. Mako ditakhsis, فيخصص العام. Mako ditakhsiskan akan nahwu am tu, ditakhsis بالخاص dengan nahwu khas tu. Panggil jadi masuk daripado bab takhsis pun dah. Ha, gitu. Belah mano misalnyo, كحديث الصحيحين, seperti hadis daripado duo sahih. Mano hadis tu? Dio kato, فيما سقطت السماء, nah, العشر. فيما pado barang. Wajib pado barang. Pado barang ni, pembuahe dan bijie lah. Yang menuwe lah oleh langit, makno tu, kito tane tu, jiruh tu dengan air huje. Makno tu buke kato kito akuk lah, ado lah. Ni, keno bayar zakatnyo ni, العشر, keno bayar usyur. Nah, keno bayar usyur. Bayar usyur ni makno tu, usyur ni ore panggil 1 ใน 10 lah. So, daripado 10. Usyur ni. Ha, ni. العشر. 1 daripado 10. Kalu 10 gate ke, keno bayar segate. 100 gate, keno bayar 10 gate. فيما سقطت السماء العشر. Mako sini yo umum. Hadis ni panggil, hadis ni umum. Umum lah dah. Samo ado cukup 5 ausuk ataupun tak cukup 5 ausuk. Ha, dio. Bermakna kato, kalu kito mengete tubik. Nah, mako ore panggil, kalu dituwe, dijiruskan akan dio tu dengan air huje. Tak ado perbelanjaan untuk jiruh dio. Mako keno bayar 1 usyur. Samo ado cukup 5 ausuk ataupun tak cukup 5 ausuk, tak kiro. Ha, tu umum. وحديثهما, atau pado hadis sahih. Dan seperti hadis kedua-dua, dua sahih juga. Nah, padahal ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Tiada wajib pada barang, pada bijian dan tanaman, pada biji dan buah tu nah. دون خمسة أوسق. Hok kure daripado 5 ausuk. Nah, tak wajib gapo? صدقة makno zakatun. Tak ado, ataupun صدقة واجبة lah. Sedekah yang wajib tu tak ado. Adapun صدقة makno zakatun tak ado. Hok ni ore panggil yo ado, ha, yo ado khas. Makno wajib khas kepado hok 5 ausuk je. Mako ore panggil فيخص الأول بالثاني. Mako ditakhsiskan akan hadis yang pertamo. Hadis umum tu. Nah, فيما سقطت السماء العشر tu. Ditakhsis بالثاني dengan hadis yang keduo. Hadis yang keduo iaitu ليس فيما tu. Bermakna kato, ha, yo takhsis lah nah. Hok tadi yo umum ke. فيما سقطت السماء العشر makno pado barang ni, berata 5 ausuk hinggo ke atah. Ha, tu. Baru wajib zakat 1 usyur. Kalu tak sapa, tak wajib. Ha, gitu. Dio panggil takhsis nu. سواء وردا معا. Hok ni yo tak kiro ni. Kalu belah ni yo tak kiro tarikh. Yo tak kiro tarikh. Hok tadi, kalu belawe. Ha, tak maklum, panggil kalu maklum. Ha, belawe. Ha, dah. Belawe tadi, ha tu, kalu tak tahu tarikh. Kalu tak tahu tarikh, ore panggil tawakuf daripado beramal keduo-duo. Kalu tahu tarikh, keno beramal hadis yang kemudie. Adapun hok ni ni, yo tak kiro. Ha, umum khusus ni. Ha, dah. Yo pakai takhsis. Lepah tu, hok mano dulu, hok mano kemudie, tak kiro. سواء وردا معا. Samo sajo. Datanglah oleh duo-duo, duo hadis tu, duo nas tu. معا sekali ke. Ha, dah. أو تقدم أحدهما على الآخر. Ataupun, ha, dah. وردا atau ado وردا. Samo sajo date dah oleh, ha, dululah oleh salah satu pado duo. Duo kito dah. Duo نصان, ha, gitu. سواء وردا, rojok pado نصان gitu. Samo sajo datelah oleh duo nas tu sekaligus, sekali, turun sekali. Ataupun terdululah oleh salah satu pado duo di atas so lagi. Ado tarikh yo, makno tu kito tahulah tarikh. Hok mano dulu, hok mano kendie tu. Nah, yo date ado dulu kendie lah. أو جهل التاريخ, ataupun dijahilkan akan tarikh. Tak tahu ko. Makno tu date sekali ko, ataupun dulu kedie. Ataupun kito tahu dulu kedie, tapi tak tahu hok mano dulu, tak tahu hok mano kedie. Panggil dijahilkan akan tarikh, tak kiro. Mako caro dio, fayuqassul awwalu bis-tsani. Ha, tu caro dio. Wa in kana ahaduhuma amman min wajhin wa khassan min wajhin. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam bissawab.